semua. Nyadi lemai tu datai ba gintir ku baru mai jaku Tuhan. Nyadi jaku Tuhan tu diambi ku di dalam Galatia. Galatia pasal tiga ayat 13 sampai ngagai ayat ke 14. Munyi tu ku jaku Tuhan. Ayat 13 madah, Kristus nebus kitai ari sumpah ti dibai adat, laban Iya udah nejuka diri ditinggang sumpah ngarika kitai. Laban nang udah ditulis, Tulah mih semua orang ke digantung ari kayu. Ngambika ulih Jesus Kristus, berekat ti diberi ngagai Abraham tau diberi ngagai orang bansa bukai. Orang bansa bukai ngambika kitai ulih pengarap tau nerima Roh Kudus ti udah disemaya. Nyadi, menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus, nyadi ari jaku Tuhan ti dibacha kitai tu aku ka ngambi siti batang ajar, iya nya empat rahsia berekat nitihka jaku Tuhan. Empat rahsia diberekat berekat nitihka jaku Tuhan. Menyadi, enti kitai meda dalam Perjanjian Lama, dalam Perjanjian Lama iya nya siku orang ti benama Jakop, orang ti benama Jakop, iya rindu amat diberekat Tuhan. Tu ulih dipeda kitai di dalam Pemungkal, di dalam Pemungkal pasal 32 ayat 26. Nyadi orang ke benama Jakop tu enti kitai meda dalam jaku Tuhan tu, Ku orang nya bejaku, Anang, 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 anang megai aku, anang megai aku agi, ari nyau tawas. Aku enggai ngelengkaka nuan enti nuan enda merekatka aku, ku Jakop nyaut. Menyadi ti dikerinduka aku enti kitai meda iya nya Jakop, siku anembiak Tuhan, iya tu iya amat-amat memerlukan tauka penting bagi iya iya nya minta berekat ari Allah Taala. Lebuh iya betemu enggau Tuhan, dia iya bibat enggau ngelaban Allah Taala sampai tak rerak tawas, sampai rerak tawas lalu kitai meda Jakop iya enggai ngelengkaka Tuhan tauka enggai ngelengkaka Allah Taala ti enggau iya bibat malam nya anti enda merekatka iya. Bereti menyadi kitai kitai perlu amat ke berekat Tuhan dalam pengidup kitai. Selama kitai idup dalam dunya tu menyadi kitai amat perlu ke berekat Tuhan. Nyadi, jaku Tuhan di atas madahka Abraham, madahka berekat Abraham deka diberi ngagai orang bansa bukai. Enti kitai meda jaku Tuhan ti udah dibacha kitai tadi iya nya madahka berekat Abraham deka diberi ngagai orang bansa bukai. Nama reti jaku tu menyadi? Nyadi reti iya, reti ngagai bansa bukai tu iya nya ngagai orang ke ukai peturun Abraham, Isak enggau Jakop. Nyadi secara mensia menyadi tauka secara lahiriah kitai tu ukai peturun Abraham. Kitai ukai peturun Abraham secara mensia. Tang secara rohani di dalam Jesus Kristus kitai dikumbai iya nya peturun Abraham. Puji Tuhan laban kitai ampit enggau nyadi peturun Abraham nengah pengarap kitai ke Jesus Kristus. Menyadi, nyadi dalam jaku Tuhan tu madah, iya nya berkat Abraham ukai semina secara jasmani tang mega secara rohani. Nyadi berkat ti dibai Abraham Iya nya ukai semina secara jasmani tang mega secara rohani. Nyadi berkat ti pemadu besai ti diterima kitai dalam peturun Abraham tu menyadi iya nya berkat keselamatan. Nyadi Bup Kudus madah barang sapa arapka Jesus pesti diselamatkan tauka pesti bulih Berekat tauka bulih pengidup ti meruan belama-lama iya. Nyadi kitai mega. Enti nuan pechayaka Jesus, berekat nya menyadi kitai bebas ari sumpah tauka ari kutuk, lalu idup di dalam garis berekat Allah Taala. Dalam Galatia, enti kitai meda di dalam Galatia pasal 3 ayat 13 a, Kristus nebus kitai ari sumpah ti dibai adat. Nyadi, di dalam ayat jaku Tuhan tu madah menyadi, Kristus nebus kitai ari sumpah ti dibai adat. Laban Iya udah nejuka diri ditinggang sumpah ngarika kitai. Nyadi, enti nitihka jaku Tuhan tu menyadi, nyadi Kristus udah nebus kitai ari sumpah ti dibai adat, aki ini kitai ti empai ngelala Tuhan dulu munya kelia. Tang taja baka nya menyadi kitai amat-amat muji Allah Taala laban menyadi nengah Jesus iya nejuka diri empu ditinggang sumpah ngarika kitai. Lebuh maya Jesus mati, lebuh maya Jesus diregang di kayu regang menyadi, semua sumpah, semua kutuk, semua dosa kitai menyadi ditikauka magang ngagai Jesus Kristus. Nyadi, ditu meh nya kebuah di dalam jaku Tuhan tu madah, iya nya Kristus nebus kitai ari sumpah menyadi au. Iya madah iya nebus kitai ari sumpah ti dibai adat kitai. Ari adat kitai munya kelia, laban kitai nemu baka ni ke adat asal usul kitai sebedau kitai nemu Tuhan. Kebanyakan adat kitai menyadi mayuh bekaitan tauka besangkutan enggau kuasa pemetang. Nyadi semua utai tu ninggang semua utai tu menyadi nya ngenataika kutuk ngagai keturunan kitai beberapa serak menyadi. Tang puji ke nama Tuhan, setiap iku kitai ti nerima Jesus nyadika Tuhan enggau Juruselamat, Iya udah nejuka diri empu ditinggang sumpah ngarika kitai. Betapa besai nya pengorbanan Tuhan. Nuan ke bedosa, Tuhan ke nerima sumpah nuan, Tuhan ke nerima sumpah ti perlu ninggang kitai, tang ukai ninggang kitai tang iya nya ninggang Jesus Kristus. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan Jesus Kristus, nya penguntung nuan enggau aku udah ngelala Jesus Kristus, kitai idup di dalam garis berekat Tuhan, uchu amau ichit uit nuan iya nya orang ti idup dalam garis berekat, kitai ukai orang dalam garis kutukan Tuhan. Nyadi, menyadi, nama kebuah laban munyi ke aku tadi Jesus udah mutuska kaul kitai enggau kuasa pemetang. Nyadi ditu bisi empat kunchi berekat Kristus datai ba orang ti arap. Nyadi aku ka mai kitai belajar nya empat iti kunchi berekat Jesus Kristus ngagai kitai ti arap. Nyadi ke terubah menyadi, berekat ke terubah iya nya nyembah Allah Taala tauka nyembah Tuhan ti Allah Taala. Enti nuan deka berekat Tuhan datai dalam ruang bilik kitai dalam pengidup kitai, iya nya kitai enda tau enda nyembah Tuhan. Tu dipeda kitai di dalam Pemansut pasal 23 ayat 25. Enti kita nyembah Aku, ku Tuhan, enti kita nyembah Aku ti Tuhan ti Allah Taala kita, Aku deka merekatka kita ngena pemakai enggau ai lalu muai semua penyakit kita. Nama kebuah Jesus madah tauka nama kebuah Allah Taala madah ditu menyadi, Iya deka merekatka kitai enggau pemakai enggau ai. Laban mensia enda ulih idup uhh laban kitai mensia enda ulih idup tanpa pemakai enggau tanpa ai. Nyadi tu meh keperluan utama kitai mensia menyadi au ti idup di dalam dunya tu. Nyadi nya kebuah di dalam jaku Tuhan tu madah, enti kitai nyembah Tuhan ti Allah Taala kita, aku deka merekatka kita ngena pemakai enggau ai lalu muai semua penyakit kitai. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus. Dalam kitai nyembah, kitai bereti kitai bebasa ngemuliaka Tuhan sereta ngagungka nama Tuhan. Nya reti kitai nyembah menyadi au. Kitai nyembah Tuhan iya nya. Kitai bebasaka Iya, kitai ngemuliaka Iya, kitai ngeninggika nama Tuhan. Nyadi, Tuhan bejanji ngagai orang ti ngemesaka nama Tuhan, bebasaka Tuhan, ngemuliaka Tuhan, bisi janji Tuhan ti datai ngagai pengidup kitai. Nama janji Tuhan nya menyadi? Enti kitai meda dalam ayat ti udah dibacha kitai tadi, iya nya janji Tuhan, Iya bejanji deka merekatka kitai ngena pemakai enggau ai. Kedua menyadi kitai meda ditu, Iya mega deka bejanji deka muai semua penyakit kitai. Tu janji Tuhan menyadi ngagai orang Israel. Amat, lebuh maya orang Israel nyembah Tuhan, enda limpang ari jalai Tuhan, bebasaka Tuhan, Tuhan meri sida iya pemakai. Ba menua puang menyadi sida nadai pemakai ba padang gurun. Tuhan nyendiaka sida iya pemakai, Iya meri manna ngagai sida iya, Iya mega meri sida iya burung puyuh ngambika bisi dipakai sida iya. Nyadi, Mayuh sida iya nadai ai diirup mega Tuhan nyendiaka sida iya ai mega menyadi au. Nyadi lebuh maya kitai betuaika Tuhan, ngemuliaka Tuhan, Tuhan mega ngenyauhka orang Israel ari penyakit ti bejangkit. Taja pen ba menua Mesir penyakit bejangkit nyadi balat amat, tang orang ti arapka Tuhan di menua nya, iya nya orang Israel, sida iya dijauhka Tuhan ari penyakit ti bejangkit. Tu jaku Tuhan menyadi au. Nyadi enti kitai meda, orang ke nyembah Tuhan, iya nya orang ti amat bebasaka Tuhan, betuaika Tuhan munyi ke aku tadi, iya ngenuluka Tuhan di dalam semua pengidup iya. Iya enda ulih ngereja pengawa tanpa Tuhan. Tanpa Tuhan ti nadai enggau iya, iya enda ulih ngereja nama-nama utai. Tu ulih dipeda kitai dalam jaku Tuhan iya nya ba Moses. Nyadi enti kitai meda siku pemimpin orang Israel ti dikena Tuhan, munyi ku Tuhan bejaku enggau Moses, Aku ngangkatka nuan nyadi ketuai ngemai orang Israel pansut ari menua Ejip. Nama kebuah Tuhan milih Moses? Laban Moses tu orang ti rinduka Tuhan, bebasaka Tuhan sereta nyembah Iya. Moses menyadi, iya meri Tuhan lumur satu dalam pengidup iya. Tu ulih dipeda kitai di dalam Penyampau pasal 10 ayat 35 ngagai ayat 36. Dan enti kitai meda dalam ayat 35, Dalam Penyampau 10 tu menyadi, genap kali peti lampang batu adat nya dibai mupuk, Moses deka nyebut, Angkat, Tuhan, pambalka munsuh Nuan! Lalu asuh orang ke begedika Nuan rari. Peda dih menyadi, Moses setiap kali sida iya angkat ari endur sida iya bekemah, lalu sida iya enda tau enda ngemai Lam, peti lampang batu adat. Lalu setiap kali peti lampang batu adat nya dibai sida diangkat ke ari endur uhh tempat iya menyadi, dia Moses enda tau enda setiap kali iya mesti nyebut angkat Tuhan pamal ke munsuh nuan. Tu jaku orang ti ngembuan pengarap. Tu jaku orang ti nyadi ketuai. Iya nya iya nyebut angkat Tuhan Pambalka munsuh nuan. Reti nya menyadi, iya ngemai Tuhan angkat. Iya ngemai Tuhan bejalai besama-sama enggau iya. Iya enda ulih, munyi ke aku tadi, Moses enda ulih ngereja pengawa tanpa Tuhan. Nya kebuah iya madah, Angkat, Tuhan, pambalka munsuh nuan, lalu asuh orang ke begedika nuan rari. Lebuh maya munsuh di sekeliling orang Israel ninga Nama orang Israel menyadi orang takut. Sida iya begetar. Nama kebuah? Laban Tuhan ti disembah orang Israel iya nya Tuhan ti Pemadu Berkuasa. Lalu enti kitai meda ayat 36, Lalu genap kali peti lampang batu adat nya ngetu, Moses nyebut jaku tu menyadi, Pulai baru Tuhan ngagai beribu-ribu iti ruang bilik orang Israel. Jaku Tuhan tu amat manah. Nyadi menyadi, kitai enda tau enda ngelaluka Tuhan pulai ngagai ruang bilik kitai, datai ngagai ruang bilik kitai baka Moses ti nyebut, Pulai baru Tuhan ngagai beribu-ribu iti ruang bilik orang Israel. Menyadi, ruang bilik nuan deka nyamai enti nuan mai Tuhan pulai diau begulai enggau nuan. Baka Moses ti bejaku, iya ngemai Tuhan datai ngelawa beribu-ribu ruang bilik orang Israel. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan. Bai ruang bilik nuan enggau aku datai nyembah Tuhan. Nyadi tugas kitai sebagai apai indai, sebagai ketuai dalam ruang bilik, kitai enda tau enda mai ruang bilik kitai datai nyembah Tuhan. Ti kitai meda jaku Tuhan ku Jesus madah menyadi, Jesus empu madah ngambika Setiap iku kitai enda tau enda datai ngagai Tuhan ngiga Perintah Tuhan. Di dalam Matthew pasal 6 ayat 36, Jesus bejaku munyi tu, Tang giga dulu Perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya, lalu semua utai nya deka mega diberi ngagai nuan. Nyadi menyadi, Berekat kitai deka datai enti kitai ngiga Perintah Allah Taala. Munyi ke aku tadi menyadi, bai anak kitai, bai ruang bilik kitai, bai menyadi kitai, bai kaban belayan kitai ngiga Perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya. Nama kebuah menyadi, enti nuan ngiga Tuhan, ngiga Perintah Tuhan, ganjaran ti deka diterima nuan, semua utai nya Semua utai bukai deka datai deka diberi ngagai nuan. Lalu, ukai nuan ti ngiga berekat, tang berekat ti ngiga nuan. Enti nuan betuaika Tuhan, melempai ba Tuhan, nangika Tuhan, nangika Tuhan, aku ingatka siku jaku hamba Tuhan munyi tu enggau aku suba. Ingat di menyadi, ku iya, enti di ngasika Tuhan, enti di nangika Tuhan, ukai di ngiga berekat, tang berekat ti ngiga nuan. Nyadi, jaku iya nya amat menyadi, nya ukai jaku ti direka iya tang nya jaku dalam Bup Kudus. Lalu enti nuan ngiga Perintah Allah Taala, semua utai bukai deka diberi ngagai nuan. Berkat Tuhan deka datai ngagai nuan. Munyi ku aku, ukai kitai ngiga berkat, tang berkat ngiga kitai. Jesus lebih mayuh bejaku tentang Perintah Surga menyadi au. Ti kitai meda di dalam jaku Tuhan, Tuhan Jesus iya mayuh amat bejaku ke tentang Perintah Surga. Nama kebuah? Laban Perintah Surga nya meh sumber berekat kitai au, sumber pengidup kitai. Laban kitai tu menyadi enti nuan udah pechaya ke Jesus, Nyadi ke Tuhan enggau Juruselamat, nuan tu nyadi warga surga. Warga kerajaan surga lalu Tuhan Jesus nyadi Raja nuan. Nyadi nuan diatu nyadi peranak menua surga ku kitai Iban tu. Enti kitai nyadi peranak menua surga menyadi iya nya kitai bungkupka menua surga. Sapa nyadi Raja nuan deh? Raja nuan enggau aku iya nya Jesus Kristus. Nyadi menyadi kitai begantung, kitai amat begantung ba Tuhan ti Raja di atas semua raja, Tuhan di atas semua tuhan. Nyadi berekat deka datai ngagai kitai ti arap nitihka Bup Kudus iya nya iya kedua bekereja. Iya kedua enda tau enda enda tau enda diperatika kitai menyadi iya nya bekereja. Nyadi dalam jaku dalam madah menyadi jaku dalam 10 ayat ke-4 orang ke ngelusu deka diau seranta tang orang ke bagas deka nyadi kaya. Nyadi jaku Tuhan tu menyadi nadai kala jaku Tuhan madah ke Orang ti ngelusu bulih berekat bedunjung-dunjung. Nadai kala baka nya. Tang iya madah enti orang nya ngelusu deka diau seranta. Seranta reti tu iya nya meskin tau. Kitai pedis ka nerima berekat enti kitai ngelusu. Tang. Jaku Tuhan madah, orang ke bagas deka nyadi kaya. Ukai bereti menyadi kitai enda tau ngetu ngereja. Anang ga kitai ngereja enda nama hamba tu malam kereja siang kereja nadai ngira hari minggu kereja aja. Ninga jaku Tuhan munyi tu. Ukai baka nya kitai diberi Tuhan penemu. Laban menyadi orang bisi jaku ngeleseka aku suba lebuh maya aku di aku melayani Tuhan. Nyamai amat kita orang Kristian, nyamai kita nyadi orang Kristian enda ibuh kereja, duit datai ke diri empu labuh ari langit. Sapa madah kitai orang Kristian enda bekereja? Jaku Tuhan madah munyi tu, orang ke ngelusu deka diau seranta. Aku madah munyi nya enggau menyadi kitai tu laban iya enda nemu, iya semina nemu ka Ngeleseka kitai aja. Ku madah ngagai iya, Bisi jaku Tuhan madah munyi tu wai, ku aku, orang ti ngelusu deka diau seranta tang orang ti bagas deka kaya. Nyadi kitai mesti ka ngereja enti kitai ka bulih utai. Lalu berkat Tuhan enda datai pia ngapa enti nadai tindakan. Nyadi dalam ansa dalam jaku dalam menyadi enti kitai meda dalam jaku dalam tu kitai mega diajar dalam jaku dalam tu ngajar kitai kunchi nerima berekat Tuhan iya nya bekereja keras sereta sambil nuan bekereja keras sambil nuan claim janji Tuhan iya nya janji berekat Tuhan. Laban ku Tuhan madah menyadi. Orang ti bekereja deka nerima berekat-berekat Tuhan. Ku Paul bejaku dalam 2 Tesalonika pasal 3 ayat 10, Indah lebuh kami begulai enggau kita suba dih kami meri atur ngagai kita, barang sapa enggai gawa awakka iya enda makai. Enti kitai meda jaku tu kasar bunyi iya tang tu nang amat jaku Paul. Ngajar anembiak Tuhan di Tesalonika ngambika sida iya menyadi bekereja sambil ngiga Tuhan sambil bekereja. Nyadi, menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus. Nyadi ke ketiga. Ketiga berkat Tuhan datai iya nya menabul. Menabul tauka nanam, menanam, au nanam. Nyadi dalam 2 Korin pasal 9 ayat ke-6, jaku Tuhan munyi tu, Ingatka jaku tu, orang ke nanam mimit deka ngetau mimit, lalu orang ke nanam mayuh deka ngetau mayuh. Menyadi dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus. Lebuh kitai nerima berekat Tuhan, ingatka ingatka berekat nya ukai datai ari Tuhan. Nyadi, nama utai ke patut dikereja nuan enggau aku lebuh nuan udah nerima berkat Tuhan? Iya nya, kitai enda tau enda ingatka bagi sepuluh tauka perpuluhan nang enggi Tuhan. Sediaka benih menyadi kena kitai nabul baru au. Laban menyadi, Enti nuan semina nerima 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 enda meri, bereti nya kitai orang ti kelalu amuk ke berkat Tuhan. Nya kebuah Tuhan madah, lebuh maya nuan udah nerima berkat ari Tuhan, ari segi duit ringgit, ari segi penatai pemisi dek, ari segi umai nuan, ari segi nama-nama utai, kitai orang pechaya ka Tuhan, orang Israel, Enggau kitai ke diatu mega enda tau enda ingatka bagi sepuluh. Munyi ke ku tadi menyadi sediaka benih kena nabur berekat Tuhan. Laban enti kitai meda di dalam Lukas pasal 6 ayat 38, Jaku Tuhan madah munyi tu, Beri lalu kita deka diberi takal ti chukup Dinyak, ku iya, dinga diau, enti nuan meri takal ti dinyak, digusak, ti meruap lalu lilih, deka diberi ngagai kita, laban takal ti dikena kita nakal, deka dikena nakal utai ke kita. Tu jaku Tuhan Jesus. Iya ngajar bala nembiak Tuhan maya nya suba. Menyadi ti dikerinduka aku, nyadi orang ke meri, deka diberi enggau chukup menyadi au. Aku ngingat ke lebuh maya kami enti di ngingat ke maya Tuhan Tuhan tu menyadah madah munyi tu ditu ah. Orang ti meri deka diberi. Ti chukup ti dinyak ku iya, dinyak digusak ti meruap. Lebuh maya kami ngetau agi dulu suba, ngetau munya kelia, kami bisi lanjik ke besai. Nyadi dalam dalam lanjik nya diisi padi nyak kamamamamamat padi nya menyadi au. Nyak gusak diperambung ka bisi bisi pugu iya diperambung ka. Nyadi. Berat amat debai menyadi au enti orang enda tegal sida iya enda ulih ngemai lanjik nya. Nama kebuah laban iya udah dinyak, digusak lalu iya disampai iya meruap ditu tadi au. Nyadi baka nya meh berekat ti lilih ngagai orang ti nemu meri pengawa Tuhan au. Nyadi enda rugi lebuh maya kitai meri menyadi laban pemeri nuan nya enda pulai kusung. Laban munyi ku Tuhan madah, Pemeri nuan nya deka dibayar. Sapa orang ke mayar nya menyadi? Ukai aku mayar nya au. Aku semina nemu nerima ari kita enti kita meri pemeri kita ngagai aku. Utai ke ditemu aku iya nya aku besampi ngagai kita, tang orang ke mayar iya menyadi iya nya belipat kali ganda iya nya Tuhan tauka Allah Taala. Nama nya menyadi enti kitai meda Nanam tauka meri tu siti kunchi muka berekat Tuhan au. Ti kitai ka meda berekat Tuhan datai dalam ruang bilik nuan. Ne tau enda meri. Kami pastor pan meri menyadi. Aku suba lebuh maya aku agi sekula, aku ninga orang ngajar bagi sepuluh. Lalu menyadi aku melatih meri bagi sepuluh. Aku enda enggau orang kereja kelalu besai gaji. Gaji ku maya nya suba menyadi baru ka 100 bukan nya lah. Maya ku praktikal orang meri ku 175 agi ingat ku. Tang aku ngasing ke bagi sepuluh lumur satu dulu ari utai ke diguna ku, de nya baru ku laluh iya baru ku nguna ke iya. Tang taja pun gaji nya amat mit, Peda aku menyadi. Tang menyadi chukup ga datai bulan, bisi ga disimpan ku mit dalam akaun maya nya suba au, 10 ringgit, 20 baka nya. Nyadi nadai ga ku kala ngasai kekurangan lebuh maya ku meri ngagai Tuhan. Tang laban aku nemu, aku ngingatka janji berkat Tuhan, aku megai janji berkat Tuhan di dalam Maleaki pasal sepuluh pasal tiga ayat 10. Munyi tu ku jaku Tuhan menyadi iya. Bai semua pemeri perat 10% kita ngagai rumah setul aku. Ngambika pemakai seruran bisi dalam rumah aku, uji mih aku Ku Tuhan ti Pemadu Bekuasa bejaku, Nya baru kita deka meda Aku nukangka pintu serega, lalu nuangka mayuh macham utai ti manah ti belimpah-limpah ngagai kita. Nyadi, lebuh maya aku ninga jaku Tuhan dibai bala pastor, aku ngambi Tindakan menyadi au, ngambi tindakan meri bagi sepuluh. Nang amat, setiap nama utai ke diterima aku, walaupun nya mit tauka besai, nang utai ke paling dulu diasingka aku menyadi iya nya bagi sepuluh. Aku mega aku mega selalu ngingatka laki aku, bagi sepuluh mesti diasingka dulu sebedau tua ngunaka duit uhh ti uhh ari gaji nuan. Nama kebuah aku selalu nyebut munyi nya laban aku nemu menyadi nya meh kunchi berkat Tuhan datai ngagai ruang bilik kitai. Laban Tuhan ti iya bejanji iya enda kala bula menyadi au. Iya madah aku peda kita aku deka nukangka pintu surga. Anti berkat surga ditukang ke menyadi, sapa orang ulih nagang iya menyadi? Nadai perumpak ulih nagang iya menyadi lebuh maya Tuhan nukangka berkat pintu surga. Tang anti Tuhan udah nutup berkat nya ngagai aku enggau nuan, sapa ulih muka iya? Nya kebuah, Tuhan ti ngempu kunchi muka enggau nutup. Anang irau menyadi enti nuan meri bagi sepuluh nadai kena anak aku, nadai kena ruang bilik aku negi enda chukup. Aku enda kala berundingka baka nya menyadi taja pen aku ukai orang ti bekereja, taja pen aku ukai enda kala nerima gaji ti mayuh, enda kala meda duit ti mayuh menyadi tang bagi sepuluh sigi diberi nombor satu. Kami pastor Meri bagi sepuluh kami ngagai daerah kena kami ngaji pastor mega. Nyadi kitai nemu menyadi nya meh berkat Tuhan. Tu ukai paksaan tang pengawa ti baka tu iya nya jaku Tuhan. Iya mesti dikereja kitai. Nyadi keempat, ti kitai meda berkat Tuhan deka datai ngagai kitai iya nya ari kitai ke besampi enggau selalu bersyukur. Nyadi, enti kitai meda dalam satu Tesalonika pasal lima ayat ketujuh ngagai ayat kelapan, ayat ketujuh enda panjai menyadi seruran besampi. Seruran besampi iya nya kitai enda ngetu-ngetu besampi. Nyadi ayat ke-18 iya nya meri terima kasih dalam semua utai, laban nya utai ke dikedeka Allah Taala ari kita dalam Jesus Kristus. Nyadi Enti nuan ka ngasaika idup nuan idup dalam kepuasan, besampi enggau bersyukur mesti dikereja nuan. Baik nuan berekat nuan mimit tauka mayuh, baik nuan tusah tauka lantang, nuan enda tau enda bersyukur. Nyadi menyadi tu rahsia ku ama amat. Aku ngasaika bisi pengering melayani Tuhan iya nya aku selalu bersyukur. Lebuh maya tusah tauka senang menyadi, enti ku nerima nama-nama utai ari bala menyadi, ari bala jemaat, utai ke dulu disebut aku iya nya bersyukur ngagai Tuhan. Laban nama kebuah menyadi, enti di bersyukur, di sentiasa puas enggau nama utai ke misi nuan. Tang orang kena nemu bersyukur, udah kaya ka kaya, udah kaya ka kaya, mayuh duit ka mayuh ka mayuh ka mayuh ka mayuh, ngujungka orang ti enda nemu bersyukur inya orang ti mudah kena tekanan jiwa. Sida iya selalu ka ngelaban orang, ka bepekit dalam hal harta dunya tu. Nadai nadai utai ngasuh nuan bepekit nya menyadi laban setiap Setiap detik tauka pengidup nuan, tauka setiap berekat ti diterima nuan setiap hari nya, nya berekat diberi Tuhan ngagai nuan. Munyi ke aku tadi, enti Tuhan udah nukang pintu berekat ngagai nuan, nadai orang ulih nutup iya. Tang enti Tuhan udah nutup pintu berekat nya, nadai orang ulih muka iya. Nya kebuah menyadi, lebuh maya nuan nerima berekat ti datai ari Tuhan, utai perlu disebut nuan, Oh Tuhan, aku bersyukur. Aku bersyukur laban aku ulih meri nuan pengerai. Aku bersyukur laban ku bisi anak. Aku bersyukur laban ku bisi laki ti ulih ngiga belanja ti ulih nupi kami menyanak. Aku bersyukur laban ku bisi laki. Laban mayuh orang ke nadai laki dalam dunya tu. Lalu mayuh mega orang ti nadai bini dalam dunya tu. Nya kebuah enti kitai bisi, walaupun laki kitai enda sempurna, Perlu bersyukur laban nya utai ke diberi kitai. Enti kitai nadai laki pan bersyukur mega laban bisi maksud Tuhan di dalam pengidup kitai. Nadai bini pun kitai perlu bersyukur mega. Nama-nama utai diterima nuan menyadi utai ti perlu mas keluar ari mulut nuan iya nya ucapkan terima kasih ngagai Tuhan iya nya bersyukur. Orang ti rindu besampi sereta nemu beterima kasih. Menyadi, sida iya enda irauka pengidup diri empu. Sida iya enda irau, enda kelalu irau, enda kelalu irauka pengidup nama utai ke dempa au aku sehari tu, baka ni ku pengidup aku pegila, enda irauka nya laban hari siti, hari siti berkat Tuhan nang bisi disediaka iya menyadi au. Nyadi selalu meda semua berkat Tuhan nya secara positif kitai au. Kitai selalu Meratika laban Tuhan merekatka kitai manah amai menyadi au. Lalu Tuhan ngasuh kitai menyadi enti nuan ngasaika lemi dalam pengarap nuan, oh, itung berkat Tuhan. Dalam Bup Kudus madah, kitai ulih ngitung berkat Tuhan satu persatu. Nadai siku kitai enda diberkat Tuhan menyadi. Enti nuan ngitung berkat Tuhan, enda ulih dikira dik berkat Tuhan nya menyadi au. Lalu kesimpulan kitai. Iya nya menyadi enti kitai deka berasil tauka kitai berasil dalam pengidup kitai ka nerima berekat ari Tuhan, peratika empat pekara tu lalu pelajarka jaku Tuhan nya menyadi sereta kerejaka iya. Iya nya datai kitai pertama nyembah Tuhan, kedua bekereja keras, ketiga menanam tauka menabur, keempat besampi. Tauka enggau bersyukur tauka beterima kasih. Ingat menyadi, sapa sumber berekat kitai iya nya Allah Taala, Tuhan Jesus Kristus. Amen.